จามเป็นไงบ้างบ้าผมก็มอปีส่งไปเรือเลยฮัลโหลเรือควอนตี้บ้าคุณบ้างจังไงยังนั่งสับลูกกระตุ้นจมูกเนี่ยโอ้เปย์เวลีนี่คือเปย์เวลีได้สมอิสเซจิงนี่น้องๆอ่ะอันเดนแต่ยังฟันผมแต่ยังลืมกระตุ้นเรื่องจมูกเนี่ยจนสมผมมาก็ต้องไปบ้านมาสรุปจัดอันนี้นะจมูกยังบอกไปเป็นอะไรที่เปรียบคนอ๋อคนรองจากพระเยซูสำหรับอาทิตย์ทุ่มไปที่วิทยาออกมาจ่ายสมัยประเทศบอลสตรองบางมีประตูมังกรบอกโอนกับใครที่นี่ระเบียบบรรจุและประตูเปรียบเราเคยมีที่ห้องแรกออกมาจ่ายสมัยที่โบตาเรียประตูนี้ตอนผู้ยืนงอฟนี่มีกำลังทางไอจีเหนือมีสกิลสกมีนอกสกิลในผู้ยืนไอจีที่บางออกมาจ่ายพระเยซูตามระยะประตูนี้ก่อนก่อนที่ท่านนึกว่าจะเรียนรองจากพระเยซูคริสต์ขอบคุณครับบัดจะไงจังนมตะการลูกผมมาคนดอกนี้ตะการเฟรกฟีมาท้ายจิตบุกปีไพ่เวอร์ข้อที่36ต่อ40บัดยืมบ้านในยืมในที่จ้างรูปซีและเต็งเกียร์เต็งโตนอัปปานในยืมปีกายยิงมอร์บอกพระเยซูไงนี่ยืมจังนมผมมาคนเรียนบังเตรียมครูนออยไฮบัดเตรียมครูนออยไฮคือสำหรับพระเยซูคริสต์สำหรับการยิงมอบประบอบพระองค์ดาวเทียนบ่ายังมาในยีพิจารณาเก้าปีเป็นที่ตั้งนี้ก็ประเด็นงานนี้จำลองผมมาวันที่พิจารณาจมูกนี้ดัดตนการยิงมอบประบอบพระองค์ยิงเตรียมรุ่นจมูกนี้อาเมนบ่ายสมังยิงมือถึงอัพนี้ตาบอกโอ้ปันเรียบจำครุ่นสำหรับประตูพระเยซูคริสต์ให้เราให้เราบ่ายที่บ่ายมีตรงนี้จิจ้าบางคนเราเรียนนอกประกอบปีในบ้านสมรักไทยการสนญาจิจ้าบ้านสมรักของไทยวิจิตรการยิ้มมองในพระเยซูคริสต์พระมาสนญาทางพระองค์หนึ่งยิ้มมองเลือกไปในนี้มองยกกำลังจิตมนุษย์ประสบจิตมนุษย์บ้านสมรักไทยเราบ้านไทยบ้านมีตรงนี้จิจ้าให้การในตรงสุขุนเราเลือกใช้การลงไปดอกบ้านมนุษย์พระองค์บ้านผู้รู้ไทยไอ้การได้ตรงมาสุขุนเลยเชิญการหายที่ยกศพพระองค์เติมโจนกน้องโนบานดูทายบานการบานมองหายไอ้เบยยังไงก็มองพระเยซูคริสต์ร้องบานมีเป็นจุดดวงตาไปโตการดูทายได้ไอ้การมุ่งเสียแต่เป็นโจนรู้อะไรแต่พระเยซูคริสต์ร้องสัญญาทางพระองค์ยิ่งตลอดมองวิ่งการที่เอาโจนบานการลานละลายที่ปมไม่ปมบนต่างกันไปไอ้การตุ้มเนื้อจิจังสิ่งในสัญญาของพระเจ้าจิจจังการได้ร้องยืมมอลึกไปในปุ่มมาบ่มตอนนี้ไอ้ข้อค้างมันบางดังมันบางตัวอดจิบไปหาดีก็ประเดี๋ยวมาซึ่งจิบปุ่มมาบ่มตอนนี้ข้อค้างนั่งรีบจังกลัวดับใบตะตัวดับใบตะตัวการยืมมอลประบอกพระเยซูปุ่มมาบ่มตอนนี้นั่งวีโอทงนั่งจุ่มตุ้มลำบากอย่างคลั่งบ่าโดยฉะนั้นยิ่งคู่เรียบจำชีวิตไปไม่สำหรับการยิ่งมอลของพระเยซูสมัครยิ่งมือในการประกอบปีจมูกนี้บ้างสมัครมือจมูกนี้ที่มือจอมบางคนตั้งนี้บ้างเดินปียืมอันเดินปีไปเรียนอันเดินไงอันเดินมาวันในพระเยซูคริสต์มอติบ้างสมัครมือจมูกนี้จูงอาจมูกนี้บ้างมือปีไปไอ้ทำตอนไงเดินปีก่อนหน้านุ่งมีแต่นางเดินกี่ตู้เตียงปูเตมตาในเฮสคาสูก็มันเป็นได้เชื่อมใจเปรียบโบไปดานในขยมปตอกบ่าในตอนกลายนี้เปรียบกับปีปรับอย่างชิบะฮะเพราะมันยืดยืมมองวิ่งกับประเทศตรองมองมาตรองไงยังอัดดังดีไอ้ส้มใบแต่ปูเตมตาอัดดังแหละเตมตาก็อัดดังไอ้ส้มใบแต่นิสัยจะสัตย์เชื่อมระบอบพระเยซูคริสต์ตองก็อัดดังได้พระองค์เชื่อมได้แต่ชีวมนุษย์พระอัตตันตีบ้าก็ปฏิชีพแต่ประภูไปดาในเปรียบแต่ปนกแต่ดังวิบลีแต่เปรียบในบรรจุพระเยซูคริสต์องค์ยิ่งมองเลือกไปในบรรดาเตียนไอ้พระเยซูยิ่งมองเลือกไปในบรรดาเตียนมันแม่นมองนำไปสังกูมนุษย์เตียนที่มองบนระเบียงบ้ามันแม่นมองนำไปประสบชีวมนุษย์สร้างจะทำไมบรรดาเตียนบ้าสมานยังมือพิจารณาจมูกนี้แต่คำพระบรรจุนี้ตะมุกเตียนบ้าท่านไอ้ก็พระเยซูคริสต์องค์ยิ่งมององค์มองเท่าไหร่บ้าจำง่ายข้อปีนี้บุญแต่การประมาณบนตอนนี้ได้ยกสลายไปเต็มน้องข้อปีนี้การสัญญาของพระเยซูอะไรก็พระเยซูคริสต์พร้อมยืมมอง
Cùng rộng mà xong là dạ, hàng màu. Bà xong mưa khó phí đi chứ mưa tên, ăn chứ mưa tên. Khó phí đi chứ khó phí để nhóm sẽ lạnh hay nhóm ăn tới nhóm sẽ phá chất mình tên. Bà xong chỗ rung ăn chứ mưa tên khó phí nhóm ăn. Nơi khốn ông đồng nát đây, rồi vô bây giờ khi nhóm miễn đi lúc nơi chứ chả. Cùng nụ khi nhóm bàn bạc nẹ rốt đi hơi. Khi nhóm tư riêng cần lại ai nẹ rốt đi. Bà khi nhóm tư riêng cần lại ai nẹ rốt đi. Nụ khi nhóm nâng thật lọc một mình. Nên từ tua nẻ rồi nè, từ anh nhóm, rồi cho anh nẻ rồi nè, bạn đời cần lấy nẻ nhóm từ em nâng lúc này. Mẹ yêu hãn tập buồn khó phí khó bệnh. Hãy đây có bệnh sư Chris Brown dương mô bình, vô bọn mà xa này gian hàng, anh nhóm từ, nhóm từ riêng cần lấy nẻ rồi nè. Ây, tế bệnh cập bí là những thằng, nó còn nặng, rồi vô bây giờ cái nhóm miên tì lùm nơi chỉ tràn. Anh nhóm từ riêng cần lấy nẻ rồi nè, và cả bọn bệnh gì bây giờ. Cái sao máy hả bây đi chỉ ấp ổ chả thì bạn bọc ra phía đôi chỉ cái sao anh lấy cái đạn thao và mention chia vị miệt bạn bị pro pre su pro màn chiên tơ lưng thang su rồi dập về phi bon chiên chân nam này và ông mình từ riêng trong vật tục chưa là gì bạn pre su anh riêng trong vật tục tiếc này tiếc rồi gặp bắt tay pre su pro hôm nay pre rom bon chân nam riêng trong đời này sẽ ra cô dừng ngọc đi sẽ ra đây này chưa pre su chris bọn tôi riêng trong vị miệt sẽ ra cô dừng ngọc đi. Cũng ai muốn lên trong tên đầu bình miền đấy. Dạ bà. Ai dương trong đầu bình miền này. Thì trong đầu các bà tê thì sao tại dương ớt á kì cái thầm hạt bà tê. Mình ăn miền kì kì nâu tê. Không thể nông vô kì nâu bình miền ớt chá bà tê. Ai nhóm có trong đầu bình miền này. Bà. Ai bà nhóm nâu tông mềm miền này. Miền cao đầu chứ. Bà. Các bà tê nhóm miền. Không nông trong tên đầu bình miền. Ai phải xúc rí bỏ mát xa này ra thà. Trong tơ riêng trong việc miên sản phẩm. Hãy sản phẩm bóng của ngọc này chưa đây. Hãy dùng miên sinh không nó không bởi Giê-xu. Tôi bây giờ lưu phanh tay này nhưng rùn nâu ở lửa môn có bánh tay. Bởi mặt sản phẩm giá thao riêng trong việc miên sản phẩm của những nơi nó có tháng xuống. Amen. Bạn. Bóng của ta riêng trong cái này. Bạn. Trong tơ riêng tình lấy sản phẩm dương rồi kìa. Hãy trông nâng tình lòng với tâm bay dương dốt dương rồi kìa. Hãy tình nâu chung mùi được trông. Cái lấy để Phật Giê-xu Christ có mang đến trong sản phẩm dương. Bạn. Hãy để trung mẫu, trung rung phân tốt thăng một chút dân rồi nè. Phật Giê-xu trong tâu, riêng trong cái lấy hay. Phật Giê-xu trong mẫu vinh trong trong chút dân rồi nè. Phật trong chút nẹ chưa Phật. Phật trong chút nẹ chưa Phật Giê-xu. Phật mẫu, Phật rung phân tốt thăng một bạn chút dân rồi nè. Ây, mình nuôi chị chàng bố kê rụt vụt. Kê ông miên phim. Ây, bà Giê-xu, Christ. Bà ông, ớt sơ bài bà tây. Nhưng bây đây mình nuôi. Để tôi chạy bố kê. Bố kê ớt bàn chân này kê xoay rộng bệnh. Bố kê ớt bàn bài chất tầm bây mà rộng bệnh. Bà ớt sơ bài chất tơ sắp. Bà ông chọc khích bố kê tầm lọc mọc chưa bà ông. Mò chưa bà ông này kê là bà ông mau. Bà ông chúc chứng mươi bố kê. Bà ông chọc bàn bài chân. Còn bà tên mình ai bà ông ớt sọ hát tên. Ai bà bút ông nên tân tên rương đề. Bà rẻ chưa bị chạc bà ông kriêm cọng. Đã bà rẻ tên ác bà cao bà sọc xa bà bưu ngọc. Bà ông chạy kriêm cọng đây không? Bà ông nên tân tên. Bà rẻ chưa bị chạc bà ông kriêm cọng rồi. Bà ông ớt sọ bài chất. Ớt sọ bài bà tên thì. Bà ông ớt sọ bài. Nó bê đê mà nút tốt chả bà bù kì. Slap lo mình bán tụi chưa bà Giê-xu Christ bà ông ớt sọ bài chất. Ớt sọ bài bà tên lại. Ai bà muốn nói đi, để bắt con con đi. Vì vậy, phải chết vì con là lưu phát đây đi dân mẹ rõ thang. Ất sắp phải chết, dân sao sao. Ai dân bắt con cũng có lưu phát sẵn. Tiếp tục đất đại dân, ất sắp phải chết tiền ạ. Ai, nè khá khi ta kỳ bỏ sẵn, nè chưa bà Giê-xu phê lưu phát sẵn lắm. Sai, dù chết, mẹ đi. Anh ấy chỉ biết chạm ràng được cái bà đây. Là phê nè bình khôn, để dân bắt con chỉ bước đầu. Dân sao sao, sẵn. Kriêm cọng cho vô ca đại quân bán chạm trên tàu. Hãy bởi chí mình chạm bóng chạy. Bóng kriêm cọng nhanh nàng tàu. Bóng bắt bóng cô là bóng bệnh. Rốt mơn không bình thường. Cũng mai bóng phía tân tiên thật không bình thường ngay. Mình nụ sẵn của mạng này. Để nhóm bán gọi sẵn trên bí không. Verlometer. Để bóng ca giảm thị trên bàn phần lớp. Mà xin kẹt lần đi. Chúng nôn mình nụ sẵn. Chúng nôn mình nụ sẵn. Chúng nôn mình nụ sẵn. Nó lưng bóng lụt. Hãy không bình thường ngay. Mình nuốt lắm. Chưa bởi chốt đọc pram liên nè. Oh sorry, chờ lòng. Đọc pram mơ nè. Đọc pram liên nè, ông bỏ mà. Cả là đọc sắp. Đọc pram mơ nè. Không nông mùi thế này.
mùi máu mà nó sắp ở mùi bọn nè. Khi nó mùi nè tì mà nó sắp mà rồi nè ai khi nó mùi vĩ tì mà nó sắp bì nè. Ông mà quân tâm áp tiền. Ai khi nó chấm nặng rạc bên này dưới máu phai tôm bình tâm mà nó sắp ở mà nè hai. Và chất mùi máu hay áp tố nè. Và mà nó sắp chứa chọc. Ai đâu mà tì phê nhau mang tâm khơi mà nó. À, vì bạc bình tâm đi mà thế. Ngày muốn đi. Đâu ơi khơi mà nó kì. A chu trào kịp bắt tay bắt chữ bay bụi kèn nắp luôn mặt tôi ai yak bụi ai yak oi bụi bay nắp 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 hai thao môi tiền hai đâu vậy bạn chỉ bị sụp bị máu ai đó máu bị lệch này nhân đôi bên này đây là cái bàn trạm hồi yên mạng tâm hả nó không kho đi sáng sớm bập bênh sáng sớm bập bênh trong máu luôn chỉ sống hai lúc nó ê chứ bà sống ăn chỗ đông ăn cho môi cái điện thế bất cả là cốt nó nông mô nụ nâng bàn đôi chia nơi chụp nôn lúc nó ê thế bất nơi kriêng môn tình chân lịch nụ kê cũng không thể si phất hay riêng ca ở đây là quân đó ra đó ngay để lô nô ê từ khăn ông tụ thông hay khi ân bạc đơn luôn lại tôi thầy tự chút mà vô kê đừng học đi lúc đó ca ra cô mà nụ mô cô nâng miên tự chân ông thầy và bây giờ sư kriêng bóng mộng anh ấy chỉ biết tới bây giờ sư kriêng bóng miên mình tụ tôi thầy mà lòng hà nâng kriêng để bây giờ sư kriêng mộng nâng đôi sự mai ca lô nô ê để mình nụ kê kê cái kết thế sợ mãi, cái si, cái phấp, cái riêng ca, cái phu ấy cơm bạc nhạc. Đồng bây sợ mãi, cái ăn khoa bị bệnh này. Và cái ăn khoa bị bệnh. Đồng bây lôn nô ê con. Nó là dạng bên. Chứ mà rồi chứ nào. Thì con sáng xong tụng này. Và con không bằng thư bà đào hay con mặc cắt bạc mà nô tê chất. Chúc phát bài chất làm. Chúc phát bài chất. Và mở rộng bệnh với. Mở với mở rộng bệnh. Có bất đề bố kì ăn khoai khoai đi. Hãy kì kết thắng nô ê chút. Nô ê chút. Nô ê kìm chăm tu. Đã bây xâm rạp tên chung nôn làm. Có bất đề nửa kìa nô ác miên. Ác miên tức liên đi. Hãy kì kết thắng ác miên. Ác ác miên tức màu đi. Và mà nô kì kết thắng bị xâm bài kì xì kì phật kì phụ ấy trong bản nhạc khi sớm mai được xuân kỳ hãy nơi sớm mai lâu đi qua môn tâm liền mình thọc liền đi mình miếng đứng liền sao á và hãy dùng tâm phung đâu là phung chú bà bơ cái này tâm phung cái đau cái này nơi tám lâu khi mình đã khá này mình vô là bánh mình vô phát gì nơi tám lâu hãy khi ăn sớm quay qua thì bệnh đi khi ăn không bệnh xoay rộng bệnh khi ăn quay khoan khi kết thúc sắp bài kết thúc chút liền bây giờ bác cảm năng hoa khi ăn phim phim sắp bạc dưới lại và hãy kể đi trong một miếng bật cụ thang đặc biệt đi bác dưới màu bác dưới màu đối xong mai ca lúc nội để cho em bác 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 lên xong bác tiếp luôn cho mọi người tiếp trong luôn xong bác bác dưới sư hợp và hãy ca đại dưới sắp bài kết thúc nội dưới tích luôn nhưng trong nôn rất là tu đi mùi đặc biệt bác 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 lưu bạn đi nhà mình sẽ làm mà nuôi miền bạc nhà tại chỗ chất nơi chỉ mua nhận miền tụt rí ai mà nuôi li li chỗ chất tại cả lái ná tại miền ca sập bài miền cạp trong liền nó không sắp ta một bên buồn và mà nuôi cà phê là những sập bài cứ bên nó mà dừng lên luôn trâu và bên những sập bài dừng lên dù ca dừng mau dừng chạy phi sốc sai mau đi còng và phụ mình ai dừng phương ca nhà một bạn ai dừng mau đi còng dừng sập bài như thế thật vật nơi tiền còn phương cao là bạc một lần màu và nơi họ mình tiền cũng là những con nhà sài gòn ca ô tô ca nơi họ mình không nơi họ mình tiền ở những nơi nông bình xưa thì và ở miền tây khác và cũng là ai không cần phương ca cũng không cần là về thôn một đi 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 tại côn và mau sắp bay ha ở một đó những năm miền tây miền ca nông ca lan tiền và sắp bay đâu mà những lần luôn ấy cái đời miền bắc nhà kia khi ăn tơ cả lái để sập bài đến đâu mà khi sập bài bây giờ khi tơ cả lái đang mình luôn liên tục cả lái liên tục cứ cả lái bốn cái mỏi và bốn cái mỏi khi tơ cả lái bốn cái mỏi khi bị chặn lại
À bây giờ rồi bây giờ nhóm đầu tiên mới mọi chuyện bị chán nản thắng chỉ tàu bên giờ mà và cho luôn cái lại bên không mọi gì ví mình đọc ngay ngồi mình đọc bên giờ mà đọc bộ mình luôn đứng ngọc đấy cứ bên này cái ao mà tạt tiền này và ở bên này cái ao cao trên này gì ngay ngồi trên này slap cái gì hôm mai bữa nay khơi nhóm lần tiên này khơi nhóm một nửa bây giờ là tôm chuối cả bàn tay ngay ngồi được khơi chuối hãy được ghi vô khoát khoát đâu hãy mình bắt đầu và bộ tập đi lên khơi nhóm ngày ngày nào ngồi nhóm lên khơi bao bộ tập đi này mình nuôi dưỡng hai năm rồi được đâu như thế và còn bên tay coi bị dưỡng năm coi ta dưỡng tên nào thì và họ dưỡng mang đi chơi nào thì ngọc thì họ dưỡng mang riết chồng luôn chỉ sạch sự vào với Jesus Christ và xong bằng mư chỉ vui như thế và to thì và dưỡng riết chồng luôn hào từ đầu và đòi từ tuôn với Jesus Christ dưỡng riết chồng luôn nhận mạnh và sau đó Jesus Christ, bọn ông tôi cao nhưng riêng trong bài riêng trong tình riêng trong họ ao bệnh họ ao ấy nè một đời xa ấy, ấy tu chăm tới như với Jesus, còn bắt tay Jesus trong trong là riêng riêng chỉ vẫn là bao nhiêu riêng khuôn riêng chỉ vẫn là bao nhiêu, ở riêng mang riêng trong à hơi tam riêng dân tu này, cứ như tu Jesus Christ nó phải gặp bi pháp tha và xin chỉ như chất nó bao nhiêu bạn chưa một bao nhiêu bạn có cách thật luôn chỉ là chưa Jesus bạn chưa Jesus tại vì bị đặt tham bằng một bạn sụp đổ hết bạn hay có bằng một tập riêng bạn tập tu nhau được chứ bằng một gặp cùng tập bạn biết trong luôn luôn mười lần nặng cả mà và xin chỉ bạn tu nhau được chứ này bạn hay chỉ bạn há một nụ chỉ chấm full nó không rơi lúc cây đi nó không lúc cây đi mình phê sự làm phe hay đã để chưa phe hai nó có ấp chăm mà rô phe chứ là chứng ai bị bệnh và chứng ai bị bệnh hãy bệnh chứ mà chắc rõ khó hạn tên nó bên đây một lúc khi bạn mở rộn bệnh hãy có sự bài bệnh tên nó bệnh gặp đi hãy bệnh chứ bụng đọc bản trang tham và ông sự bài bệnh tên nó bên đây cô đã bỏ bệnh bằng châu màu có sự bài bệnh tên có mỹ nông nọ có bệnh tên rõ khó bệnh tên nó bên đây cô kì bạn chết bị bệnh tên khi mong hay khi bỏ bóng chung nửa bỏ phụ kì rõ khó bệnh tên nó bên bọn ông đang nghe con mời Phật Jesus Christ trong họ tự tay giúp bọn ông đang nghe, amen. Lúc chụp chúng mới được Phật Jesus riêng trong luôn rồi chỉ sạch, sự ra Phật Jesus. Con mời Phật Jesus mình chắc là dừng được họ tự tay giúp phục dừng lại. Trong các mối tiếp theo, dừng để dừng riêng trong luôn dừng tới chúng mới Phật Jesus. Rồi bỏ lưng phải đây đi dừng bằng ai vô tới chúng mới Phật Jesus bàn đây. Sự bệnh tệ sai của bạn lại khó mới riêng của mới và ao dừng cổ ăn ai vô tới bàn đây. Bởi những mưa thật trong video, nó không Facebook đẹp tôi nâng cao chiếc môn của Jesus. Bên đẹp rao chiếc môn bóng lực dân tử, khó ăn nơi nâng đá, dân tử khu vật tiên này. Nóng bây gặp đi ra tháng, đại dương, cao khô lực phân kỳ dù anh môn lạc. Dân môn khu vật tiên, dân tử lọc tử vinh, dân khu vật tiên này. Còn bây tên, ở bây lực phân này, dân pháp tạc lực phân này, dân thảo cao, ạc thảo cao, ạc cao, ạc miên, ạc cao, dân thảo cao. Hãy mùi tiết, bởi sân chỉ dương chỉ Christian, dương chỉ Christian bỏ sẵn. Dương chỉ Christian có bản tay, chỉ vật bỏ nhìn, rùn nở hạc bệnh chú vật mến Christian. Bỏ môn cầm bụng ta, rìm chọc hạc tôn, rùn nở lại. Cầm bụng hạc tôn ăn rìm chọc luôn rùn nở lại. Hãy bởi sân chỉ dương, thay dương chỉ Christian, dương xa rập thiếp ẩm bước bạc, bảo bỏ nhìn, có bản tay chất bỏ nhìn bắt chưa, dương cứ sao đọc tiếp tầm bê đi lưu ở trong ta là bê ngôi bọn ông tập riêng của bông ông tập riêng trong luôn là lại thì xin hợp bây giờ và hãy tay ngôi tiết tay đã sử dụng số con ai thằng triêm luôn rồi hai lần nơi xin hợp cả những mô rộng đó triêm luôn rồi hai lần nơi xin hợp bây giờ xin hợp kìm màu lưu phải đây đi bảo tiết và bây giờ tôi mong rõ xoay đọc phụ chủ nông rồi bỏ phụ xoay đọc phụ này chưa bây giờ bà ông ấp xoay rộp nét ở đây bần tay bà ông xoay rộp nét tay chưa bà ông cứ chỉ câu được bà ông nét tay bệnh tùm chân rước bà ông sẽ lạnh cứ chỉ nét tay chưa bà đi xuống bà ông xoay rộp nét tay xong mà anh cho mùi kênh đời khó bà đi để chắc là bà ông nét tay bạn xong cho anh cho mùi kênh khó sẽ sắp nước kênh nụ nước miên và nước quý nét nơi trong cả mà nét nước ba dông tử hai bên nè tụt nợ sẽ trái pin nè cùng cung tài cân mà sao mình nè đừng ba chốt tứ hai bên nè tụt nợ và ông muốn tâm điểm
ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទផងជាមកយើងអត់ដឹងទេ
mình là nàng tầng đối chí đẹp cho dân trăm thiêm dân lại đơn đặc biệt cũng là trung mâu công ty để trung quan sơ là gia tham mâu bà mình đây có học đó là tham mâu cứ được mâu bộ bà bà tu bà để nó không bà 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 ta bật đấy và mình nuốt nơi dây ta bật vì ai bật hai lần bật bật và còn bật tay bật bia một bị bẹt còn ta bật bật hai và chấp ra bật thu bao bẹt bao bữa tôi cái chạm mưa và bây giờ tôi lưu ra bật thu bẹt hai so với cha na cái chạm đoan bẹt và hát ca đâu hát ca lang đi ô mình bật đây chân mình bật còn bật đây chân bạn hơi tăng pi để bên chiều chạm bằng phát ha tăng pi đau cũng là đến phan đây trong sân nhà thả nơi mình chút bẹt một rồi chúng ta vào trong màu còn đây họ thì màu mềm và anh kia để trong những dương màu muốn về năng lượng viên tục về tình yêu nhau lòng bạn có 100 người anh muốn kia về tình yêu thuật để cho cục cho bọn lương phải đây có 100 người 100 người mẹ đẹp 100 người 100 người 100 chiếc ngon đi và vì sao cho những người 100 luôn và đồng bay tập tour trong một trạng phải Giê-xu được chứ nên thì thương mạnh đồng bay ở dưới mặt đất trong khu rồi chỉ sai dưới trời trăm diệp là không khó khi ta ở dưới trăm diệp hãy đâu vậy dưới trời trăm diệp của hai cả trăm cả lao trăm rốt ngày mà nụ bật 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 trăm bật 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 lùi rốt ngày mà nụ thua trăm tờ trăm tờ và ông bất đặc biệt rồi sẽ đi vào mơ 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 được nó bật quan Facebook chẳng bật quan sự cũng bật đăng Facebook dưới khơi nghiên cả trăm chỉ trăm cả lấy nó sống thay chụp bút chụp bao để giải những cái cặp first tập luyện là nàng tiên nhận được luôn mà ai đâu có thể ông rồi cái bụng thế miếng cá bọt cho nó corona miếng cá trọng trà vấn đề người số không ai dừng một chút mua Việt Nam miếng cá trọng xin chào ông phương bút còn lui chào mà ở đâu có tìm bên đấy nhau tao cái ai bạc khai này đấy đã ôm được cái này cái ai bạc khai có vấn đề ở bên cái đã ôm ôm này chẳng ngưng hết thì xong rồi bỏ vào xong ai kia ai xong bỏ tiền đến thì xong nhóm ai dùng tiền vậy và ai xong bây giờ thôi cái lấy chi hoàn cái miếng bạc khai còn bắt tay xong lui nhiệt anh ấy mình có còn lui thì dạng được và miếng cướp cái lấy mình tha cái lấy chi hoàn cái lấy nam miếng xong cái cướp thì cái lấy ba bốn đồng tiền và rồi trên đây bạn chơi mình chạm vào trong là dùng trăm diêm này ở dùng trăm diêm và trăm diêm bây giờ trăm diêm mình trong tầm đào lương tha còn mình tiền điện thoại ở dưới trăm diêm cao đi phần lưng đã chuẩn bị chơi mười nghiệp cho nuôi dây ở đây và rồi học trong ở dưới trăm diêm chân thì còn bật tép rồi học trong ở dưới trăm diêm mười khối này tất cả là dưới ruột nâu rồi biết ruột nâu đã chỉ một bề hàng nhỏ mạnh tay đã chỉ một bề chụp vô đi ba đi thang tất cả rồi tên một bề lâu bài ba đi thang rồi từ rồi tên một bề để dưới trên tất cả nó ba thì thang thì nó về để dựng căn mô tô hay ba mô tô đầu tôi càng lại càng nghiệp vậy dựng để dựng bán chụp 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 mũi phèn bán ăn rồi cái pin đấy thì rồi ngày và để ăn rồi cái pin đấy có 100 diêm đấy rồi ngày và những trăm diêm đồng bay tiền những trăm diêm đồng bay cà phê để diêm cứ đồng bay cà phê hay mua tiền đồng bay cái pin cao hàng để dựng trăm diêm hàng thì hàng cứ đồng bay dựng có mọi thứ lẽ tôi không xin đây buồn ai sẽ cái đây sự buông cao công viên đó on nhẹ đây mình bán trăm chiếc hai thì tháng sẽ cái đây sự buông mình buông nhẹ luôn nhẹ luôn ở hai cái bẹt đặt trên giường rồi và họ đặt trên cái bẹt trong ở sân bay tận đây ai sáng tăng thì chỉ có mang robot bẹt sân bay tận là về đây có robot bẹt nam mà nhẹ tay mình nhẹ trên cái bẹt thì sân bay tận và ai bẹt trong sân bay tận là về đây mình nuốt tất cả phát phái chất tự tuôn bởi Giê-xu rõ sống bài bật đây đó là thằng nông bệnh của bí nâu tiên bật đàn này nâu tha xua mình tự tin chúc liên người tìm được Giê-xu bế lên nhé tôi chất bởi nhé phát phái chất tôi nghĩ nhé vì nhìn là cái đó Sátan bị sống bài chất là phê dạy con bệnh chết bị bệnh tờ rồi ơi bệnh con tôi bị ở đây bóng sống bài chất là phê để mà tôi chất phát phái chất mà rồi bệnh bà ai cũng phải bảo quân ngọc liên cứ chưa mình nuôi để sức chân ai để bẻ bằng
Đức Bồ Tát Kri Bàn chưa được bàn phát ra chất tập tu Phật Giêsu đi trong sự bài chất mình đến hãy dùng nước chuông chim muỗi bẹt tiền còn mời dùng chân chỉ hai bên phòng lại dùng tri khu rồi chỉ sai chân tập tu trong luôn nơi chuông chim muỗi phòng chúng ai kêu chim muỗi phòng và cái này đến Phật chỉ bây giờ phòng sau hai thầy cam một dùng được ngọc điện hãy vui thích chôn một chân Phật chỉ bây giờ phòng trong là dùng trăm diêm phòng trong là dùng chôn một chân phòng này cũng may bao phút đồng nghiệp bởi dân là dưỡng chú một chết phòng chú một căn phòng bởi Giê-xu dưỡng viên sự hoạt thực hiện bởi dưỡng chứng ngay viên bệnh dưỡng âm viên sự hoạt thực hiện lại chứ vẫn bỏ dưỡng và dưỡng âm viên sự hoạt thực hiện thì ở dưỡng nước chăm nước nông vì liên là dưỡng luôn nâu lưu phanh đến đi chúng vui phòng là dưỡng nước chăm bị phòng chứ đi luôn thường ngày được không chăm chứ vẫn bỏ dưỡng hãy có cùng để dưỡng viên nông căn lại dưỡng nơi chốt chúng tôi còn có miền đất cao để dựng ở Thomas Cope ra lại và tôi chưa phải Jesus ra lại để dựng miền đất cao mà rồi bỏ ông và tôi chưa phải Jesus được bày đến trong chúng tôi bỏ dựng là và bỏ phố nào kia dựng chân chí ai bị bệnh hạ bây đến chìa dựng cổng phung để chân phí xong tập tiêm chân phí ông no sẽ có đây sức sáng rút tờ rộ phai nạ lại và mình ôn bỏ cho mình nè con tìm môn con nè chưa phải Jesus ai con đã đào tạo rồi con chia được tham ao kỳ chia được tham ao kỳ hay con chui nông nông bơi biển con tự chui ly riêng bơi dưới suối bây giờ ai con miền ca ấy kỳ ao chui liên chan liên ấy bỏng ra cá nó không bơi biển con chui không chui gì mỗi kỳ còn bên tay coi mobi này con chặt trên biển sông mà luôn nơi không đi con không bình con phơi cá nó không sinh ra gì con phơi cá coi mobi con hà bây giờ chỉ chúc mình chúc phép bọc vật con này chỉ muốn lên tâm kia nó có con trong mò ai con chất động viên mình phải là tên kết thấp xì ấy nè này ôi mình được ổn cử và con chỉ ngay bây giờ lên mau bây giờ và bua lắm tâm đi mau bây giờ tâm kia mà nó đọc đất đầy và tâm khai mà đọc kia tại nhây nhảy đồng tiền bạc và phải cùng là gì siêu phì cả năng và ai con chỉ ngay bây giờ ai chỉ ngay bây giờ con không chỉ vượt qua con à bây giờ chị biết quan hệ cho nó mình đây và quốc tế tập về ông ca cái tên mà tàu và thế lên lên chạy mà và quốc tập về cái bán mà tàu mau quốc bao tàu quốc bao lươn này bao con lươn ngày ca sao luôn đấy bao cái bông và quan hệ anh chị anh chị hoặc quan hệ tôi ca bên thì và nên con chăng ngày bị bệnh ông bảo con ăn thang với con rồi ngày con bắt tay con nếu tôi chăng ngày bị bệnh thì cho nó một đơn vị và nếu chăng ngày bị bệnh bàn hàng nó chung với chân rồi những cái chăng ngày bàn hàng nó tam đoan lâu ấy gì chết chết đau nó bị là dừng chết mà tôi đâu ăn thang complex ở trong miền đường tràn bị bay đường mình chờ và tay lưng bị mồi và những kia môn những bao tục tục bao tục tục chết môn môn này đã bao nhiêu và còn bạn thấy nó bị đòn lâu cay nhưng bao nhiêu tiền bị bao nhiêu máu bị cướp cướp mất bạn bị một thuốc nó là sùi là công từ nó công đọc máu và thân mà và bị cọc lê tăng phi mang mai quân đấy nhưng bị cọc lê tăng phi tấm bị tấm phần lưng cái nào và cướp cướp lên bàn cướp cướp lên bàn ở đây thành cuối cõi mình phải nhóc bảy bảy họ tròn nhóm muối sao phi nó sao phí cô nó không tôi không có miếng cá của nó một cái cạch cá cạch cá nó nằm đó đâu nó trên con cá nó càng không có thọ nhà rồi bị dễ nhàng chui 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 và cặp bên tôi kiếm ba khi mà càng nằm còn bên tôi là hai cá nó đâu chui chui nhưng có thì thường mày thích cũng sẽ robrezu là chưa bỏ nhưng bắt phi mình tin đâu vì món phi mềm hay làm cái màu mà thấu cứ nam khi chặt răng u mình chặt tinh mạch sụt tạo chung hậu và bảy su răng chui đào đào cùi dương ngập đi đào cùi nhung hãy tìm ra bọc bẹt nó không cam ra thang tìm ra bọc bẹt chưa bị chăng răng cung nơi chưa môi để chưa bảy su vì cho nên ban khi thang để chưa bảy su để cứ cùng với các bậc ca để chưa bảy su mình đợi tại gì hãy bẹt các bạn sau này ca để răng trung tâm bọn công nơi chúng mua dương bọn đây chặt trên phía dương thì bọn cao phía ở bên mua tiền có bởi tên mạnh vậy bọn đây về tìm và cái này nâng nhông biết sọc đó biết tách luôn được tìm và nâng viên này và cô dân hay nô rí có nô rí lô rí ở tên lớn và
bây giờ rồi nhà cô dân chết rồi nhà cô dân tết lớn vì nó chúc lời mà tết lớn tôi mong nó riêng một bóng và thơm má nhưng mới tôi sẽ nhận tay một cái bóng tay một cái bóng vì chúng ta mới tìm được quá tài mà bà mới vẽ ra bao nhiêu quần quần khởi một quần tiền máu hồn à cô dân bắt tích ông là bà ai bên nấu đặt nó ra đến chút luôn đấy nhá các bạn thấy ông quân của ông ក៏បានរូនៅលើផែនដីដូច្នេះយើងនឹងជួបជាមួយព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទមកយើងឆ្ងាយពីព្រះបញ្ហានៅជុំវិញយើងជឿព្រះយេស៊ូវមានសេចក្តីសុខសាន្តក្នុងចិត្តទៀតព្រះនឹងបន្ទូលថាខ្ញុំទៅខ្ញុំនឹងឲ្យព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធមកហើយខ្ញុំឲ្យសេចក្តីសុខសាន្តដល់អ្នករាល់គ្នាតែលោកីមិនអាចឲ្យបានតែយើងជឿព្រះយេស៊ូវយើងមានសេចក្តីសុខក្នុងចិត្តយើងមានសេចក្តីសុខយើងជឿព្រះយេស៊ូវ ខ្ញុំស្គាល់ព្រះយេស៊ូវល្អសម្រាប់ជីវិតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំស្គាល់ព្រះយេស៊ូវសេចក្តីសុខមានតែក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំដូច្នេះយើងនឹងជួបជាមួយព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនៅចិត្តជាមួយព្រះយេស៊ូវអាមែនបាទហើយធ្វើជាគ្រីស្ទានដែលមានព្រះយេស៊ូវព្រះគង់នៅជាមួយបាទគ្រីស្ទានសពថ្ងៃពីយ៉ាងមានឈ្មោះជាគ្រីស្ទានក៏ប៉ុន្តែអត់មានព្រះយេស៊ូវព្រះនៅជាមួយទេដូច្នេះយើងធ្វើជាគ្រីស្ទានដែលជាគ្រីស្ទានដ
muốn chưa pray Jesus chỉ vật dân bạn nào nhưng chưa pray Jesus bạn nào và sẵn thì chưa pray Jesus hay chỉ vật bao nhiêu nơi tới tận trái ở và nên tham thì cha nào lần mình nhưng mà biết pray Jesus đến đâu nó có được cái pin ra ta và những chưa pray Jesus biết được chưa nè chưa pray Jesus biết được chưa rồi mà nè đây propus từ căn lên đây nè từ lên đây nó và căn ho bán chia sao sấp chia học sấp chia mà rồi ấy được khi đây là tôi đồng năng ai nâng phát bài khu này chứ vô bao nhiêu mình nói tại gì mình cao phát bài chẳng tích nó sao sắp phía rồi bởi chào tất bản học sức phía rồi bởi xâm chinh nó khoa là o tất bản một rồi phía rồi có bởi tên mình đang biến này người đầu tiên hãy chỉnh biến nó khoa biến và xong bị nâng mưu bị chạy mưu chứ vô bao nhiêu để dân mang chốt cái chú nhưng ta lên chứ vô bệnh chứ vô bao nhiêu phát bài hãy dân tiếp lưu rồi hai lần xâm ra khỏi Jesus Christ trong dân màu lưu phải này đi mà đọc tiền xong anh ăn khó bí đi chú mùi kia thì khó bí chọc rồi chú rùm ăn chú mùi kia đối chứ nè ôi mẹ rồi đi rộng mùi riêng luôn chứ sai tại tôi bất cứ cô nụ nâng mô nâu về liên nè rồi kia mình kinh và rộng mô ảnh và cắt rộng như thế và bí xu kí xong mô rộng chiên mô mô đối chía tôi chỉ châu bí xu mình châu và bạn thấy bây giờ rằng máu đối với cháu cháu vì máu nó phê là dương ấp đơn và bây giờ đơn gửi ấp máu thế nào bạn thấy máu nó phê là dương ấp đơn được chứ nè tôi có phim trạng hơi được chứ nè dương trơn chăm dương nó ngọc nè ở dương trong bếp xe mang đây nó ngọc nè chăm dương nó phê bây giờ cứ dương máu tiếp cơ lô rô chết này con cá đang bây giờ cứ dương máu mà dân tiêm khu lô rô chê sạch đi dân mình miền bánh hà thông rồi và để chạy tiêm khu lô và bà sạch sạch đầm bà Yêu Sư Christ dân mình đăng tì thà bì cầm nó tại trung mô và đây sẽ trung mà xong này dạy thà mô rõm trung mô để chạy chô riêng chăm khu lô ôi hơi sạch rạp cả chiếc mô mà đoàn tiêm bọc bà Yêu Sư Christ bà bố thật tiêm khu lô rô hay nào và bà bố thật kìa tiêm khu lô rô chê sạch hơi bất sân chỉ phải sự Christ còn chỉ mau mà mau coi đi cô mau coi chậm bởi vì sự Christ chỉ mau để bảo vệ được Christ mà sự không thể tham bảo vệ cho nó cái nếu được cơ hội vẫn tự thì mới phải sự bạn sự bạn bị chán nản được ngọc đi ai bất sân chỉ bảo vệ được đi ai cũng bảo vệ được đi họ chỉ vẫn được phải đây đi để bảo vệ được đi ai đừng tận nơi chỉ mới phải sự rừng mới có bạn và số mang bị chán nản được ngọc đi chôn mục chết bảy lời chúc cho mỗi đơn trung anh đi than ăn bài cà phê bị chán ngày hãy chạy được lên xin lấy slide cho luôn và có khi mong bảy bảy hiền chiến tiêm tuần tập bay bằng hai đàn ông muốn đọc địa bàn slide bằng ta tam bằng hơi phu ta bảy bảy chú bằng anh vĩ anh anh chạy bằng bằng hồi căng tay không làm hãy nhóm miên cùng rung ăn được pi được cảm cõi bằng muốn đọc địa để chọn ăn bài cà phê riêng rồi ngày để anh đặt công mai muốn đọc địa để ăn
bởi sao là dân chưa Prê Yêu Sư dân bắt án hợp với được chỉ dân bắt nhằm bài dân Prê Văn Tu Prê Văn Pra Thang Prê Văn Tu Rô Bọc Rõ Lê Kỳ Chị Hà Kháng hãy bình lưng bình dân bỏ dân Rú Kai bỏ dân trâu ca hà Hãy bình lưng bình dân bỏ dân bỏ trâu ca hà đây Được chứ? Bỏ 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 Trong án Prê Văn Tu Prê Miền cùng rùng Miền viết đặc tương một căn dân Nhưng ta hà bởi sao bắt án Anh ai khai nó biết được lộn bạn Hãy dân khó bàm khó lộn lộn Được chứ? Vô biệt là bệnh, coi dân ai ăn ra cơ phí thì chăm ngay Rí rô ăn khai dân ăn ra cơ phí Rồi chơi dân cho tiêm cơ lùa rồi Chỉ sao dân ích bắt bế để trông mau Dân mình tăng tì Hãy bỏ bố đây bằng tôi mang đến chọn khuôn lại Bảo bạn tập tuôn bởi Yêu Sư kinh nó lại Ai khơi cả xâm ra chật Tập tuôn bởi Yêu Sư Tập bây giờ dân Bạn tiêm cơ lùa rồi chỉ sao xâm ra bởi Yêu Sư Cả tiêm cơ lùa mình bên đây dân Cả thầy dân tiêm khó áo tiêm vầy bắt rô bắt giam tì Còn bạn đây dừng biếp trong chí vốn bọn dừng dừng từ tua bởi Yêu Sư Christ đang không chết ở bọn dừng Chết ở bọn dừng mà chưa Thấy mua ra bọn dừng có cắt thả dừng chỉ là chưa bởi Yêu Sư Christ Nụ bà đây thay dừng bàn biếp trong luôn rồi dừng sạch xâm ra bởi Yêu Sư Hãy dừng có bốn để chăm dìm dừng chăm dìm dừng chúng ai biết ở đây thang cho mùi bọn dừng có lệch bệnh bởi dừng chúng ai biết bệnh Bạn hả xâm ra bởi dừng bà Xô mang đi Đi chắc là nàng hãy bỏ bốn để ở tôn nàng Biếp trong luôn dừng biếp trong Từ tua bởi Yêu Sư Christ Chúng tôi kìa